15 n lesna, neɣ les U15 n la JSK yessefraḥen, ssefraḥen acuɣef, axaṭer rebḥen timlilit-nsen n wass-akini zdat terbaɛt n Lqebba, RCK, 9 yiswiyen ɣer ulac. C'est le meilleur score n iseggasen-agi ineggura n terbaɛt n la JSK, d acu la catégorie-akini, les U15, i irebḥen 9 yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Metmer, yewwi-d rebɛa yiswiyen, sin ɣer-s wi d-yewwin nniḍen ur d-yettbin ara mliḥ. Amek i xeddmen la JSK, les résultats, mi ara ten-id-fken, ttaken-ten-id minuscule, ad ten-id-smeɣreɣ akini, ad waliɣ ismawen. Idras i d-yewwin sin yiswiyen. Donc, Metmer yewwi-d iswi di dqiqa tis 2, umbeɛd di tis 5, umbeɛd tis 18, umbeɛd tis 50. Ilaq ad t-nwali uqcic-agi, ilaq ad s-id-xedmen tteswira-ines. Idras netta yewwi-d sin yiswiyen di dqiqa tis 20 akked dqiqa tis 30. Ɛellu yewwi-d di dqiqa tis 39, yiwen yiswi ula d netta. Sin ɣer-s yewwi-d Ḥamali diɣenni, Ḥamali di dqiqa tis 45. Di taggara yewwi-d diɣenni Ṭaybi di dqiqa tis 67, yiwen yiswi. Donc, voilà, c'est un bon résultat i yexdem la catégorie-akini, donc la catégorie U15, U15 i d-yewwin iswiyen-agi, i d-yewwin tesɛa yiswiyen.